Ay ul telha lefhama, a lha lefhama. Ay abujadur nessin, yettheggi di lwarata, di lwarata. Azul fell-awen, i wigad akk ad iyi-d-iwalin, ama di tmurt, ama berra tmurt. Aql-aɣ ass-agi ad d-ḥkuɣ ɣef leɛwayed n zik, amek ttfeṭṭiyen i Lmulud. Cfiɣ-d i jida, qqaren-as Ɛicuc Uld Ḥmed, n At Ɛmer Waɛli, i yemma, qqaren-as Faṭima Timuhu. Acu mi d-cfiɣ xeddment-tt, ad d-kkrent ṣṣbeḥ, ad d-gent tabsist neɣ taḥyuqt, nekkni s-neqqar, neɣ timcewwect. Après, irgazen xeddmen tawezzat, ad d-gen imensi, ma akken ad sewwent taḥyuqt-nni neɣ timcewwect-nni, ttɣennint: "A ferḥi, ferḥi qelbi, ass-a d tameɣra n Nnbi, ferḥen yemyuk deg igenni, rniɣ ula d nekkini." Mi s-yeṭṭur d asawen, win ara iruḥen ar Ssid ibeɛden ad iruḥ, nekkni nesɛa Ssid zdat tewwurt-nneɣ. La génération-agi-nneɣ, d win i nettfeṭṭi, nxeddem-as zzerda akken ayamma d yemɣaren. Timɣarin n zik ttruḥunt akk ar ssaddat s Akaya Berkan, ar Sidi Lḥaǧ Uzeggan, ar Ccix Muḥend Lḥusin. Kul ta d Ssid ɣer ara truḥ. Ttruḥunt s ccna, s zzhu, qqarent-as, ad nekkes lxiq, ṣella Llahu ɛli, subḥan Llah, ad nẓur ssaddat, subḥan Llah. Ma tura, acu d-iggran di ddunit? Ur d-teggri Lɛid, ur d-teggri Tacurt, ur d-teggri Lmulud. Atan acu ara ak-d-iniɣ. Tura ssaddat ttruḥun ɣer-sen at zik-nni, ṭṭalaben ddeɛwa lxir, ṭṭalaben-ten nitni ad ḍeyben Sidi Ṛebbi. Ass-agi, nitni mmuten, ad asen-irzeq Ṛebbi lǧennet, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Wagi d l'hommage i sen-nga, yeɛbed ahen i d-ittfekkir. Baqi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara crik. Si zik ad as-tiniḍ, sslam n Allah fell-awen, ssaddat anda ma llan, aql-i usiɣ-d, ɣliɣ deg urebbi-nwen. D kunwi i ɣ-d-iwayen, ḍeyybeɣ-ken, ḍeyybeɣ Ṛebbi, d ssaddat s mkul mkan, dɛuɣ si ddeɛwa lxir, si lhemm, ad nifrir kul amkan. Nɛas sslam n Allah fell-awen, a ssaddat Ɣiyaysi, aql-aɣ nusa-d ar ɣur-wen, ttnefxa ur deg-neɣ telli, neɣli-d seg irebban-nwen, d lfayda i nebɣa ad tt-nawi. Sslam n Allah fell-awen, ṣṣellaḥ n Ǧerǧer, aql-aɣ nusa-d ar ɣur-wen. Ixaq wul yebɣa ad ken-iẓer, nḍeyyeb-iken s ddeɛwa, ḍeyybet Ṛebbi, s tfila-nneɣ ad tt-nejber. D ayagi i nxeddem zik irkelli, nettfekkir-iten, deg-s zhan medden, deg-s fekkren-ten, ibaqi Ṛebbi ur yesɛi ara crik. Wagi d asefru-inu, nniɣ-as ad ṣelliɣ a nnbi fell-ak. Asmi tlul tban tafat, ferḥen yemyuk deg igenwan. Ga turar deg lɛaliyat, bɣiɣ ad tedduḍ wansi, a bu txutam gar tuyat. Wagi ad d-rnuɣ d asefru Meqqran Agawa. Yu yexyar di lqum-is, ibda lmumen ay tedden, igenni lqaɛa d yinyes, icreq yiṭij ɣef medden, s kra n wi iḥuza nnur-is, ur ɛad i t-wayan cuhden. Tura taḥyuqt-nni i k-d-nniɣ, amek i tt-id-xeddmen, ad rrent aman. Tella teḥyuqt, ad terreḍ aman isemmaḍen, ad tesmiriḍ awren, ad tesḥulluḍ, ad tesḥulluḍ, ayamma tuyzeg. Taḥyuqt mi tuyzeg tewwa. Tella tebsist, ayamma uyzagen waman, ad tesmiriḍ awren-nni dqiqa ad tsebbek. Ad tuɣal ccɣel le beurre neɣ la crème. Timcewwect, Ttruẓuḍ-tent timcewwect, ad ṭṭfent awren, as-rrent zzit, lmelḥ, ad rẓent timellalin ɣur-s, ad ḥullent s tɣenjayt. Ha-tt-ayen, ha-tt-ayen, ad smirent ar zzit uzemmur, timcewwect, mi d-ters, uya i teččiḍ, ulac les produits chimiques, ulac la levure, ulac. Tout est naturel, bio kullec. Imensi, kul adrum ixeddem tawezzaɛt d win wukud yeɛdel, wa d aḥbib, wa d lǧar. Cerken-d aḥuli neɣ axerfi, zellun-t, ferqen-t d tiɛemmurin, bac ttgen-d imensi lmuyud. Atan leɛwayed n zik xeddmen i lmuyud. Ad wen-d-rnuɣ ɣef Sid Lpuzniq-nneɣ, zdat ixxamen. Nekni s la génération-yagi-nneɣ, d win i nettfeṭṭi. Ṣṣbeḥ, ad krent tigad meqqren d tixewniyin. L'après-midi, nxeddem zzerda, necḍeḥ. Nesɛa yiwet n temɣart, qqaren-as Faṭima Tsaɛidi, mi ara n-tekcem, tesseḍsa, mačči d ddker, mačči d ccḍeḥ. Tin-as: "Ay xir-inu a medden, Rabeḥ deg-wen s ifadden, ur t-nekkat ur t-nreggem, siwa lebɣi-s ɣa ixeddem." Nekni di Tizi Hibel, iderman akk n Tizi Hibel, nxeddem leɛwayed kif kif. Ulac wi xedmen nnig wayeḍ neɣ ddaw wayeḍ. At zik sɛan leḥnana gar-asen, sɛan tirrugza, wi yečča ar wa, wi yeṭṭes ar wa, wa yemmud i wa. Ma tura, kulci yenqes. Kul yiwen i yiman-is. Ttefk Ṛebbi deg ufus aḥnin. Ḍemɛeɣ twayam di la vidéo-nni xedmeɣ f Ɛessasen. Nniɣ-d, seg wasmi mmuten yejdud, ur tettafeḍ acu d-yeqqimen. Ɣer tirrugza sɛan afud, d lmuḥal ad as-wexxren. Tura lḥif ittenfufud, leɛwayed akk n zik ruḥen. Nekni di taddart Tizi Hibel, kul adrum yesɛa aɛessas, rebɛa yiɛessasen, kul yiwen deg udrum deg yella. Yiwen, adrum At Raced, qqaren-as At Ɛmer Ɛebḍella, Sidi Ḥmed Ubiqasem, At Leḥmadi, Ccix Ṭeyyeb n At Yiman, At Ḥemza, Sidi Ɛmer Utafiyalt, Tafaḍelt, Annar n Lǧameɛ. Ha-t-an isefra xedmeɣ fell-as. Sidi Ḥmed Ubiqasem, tawwurt ɣer temgurt tewɛa. Ccix Ṭeyyeb n At Yiman, d lǧar-iw deg lḥara. Sidi Ɛmer Utafiyalt, d bu rebɛa tewwura. Ay at wennar n lǧameɛ, agraw dinna i yettɣima. Ḍeybeɣ-ken d yeḍyet a Ṛebbi, di lxir ad thuzem s yesya. Ara d-kfuɣ awal-iw, lxatima, ad ṣṣlat ɣef nnbi. Ad ṣelliɣ a nnbi fell-ak, a win nḥubb ur t-nessin, dɛak ṣṣḥab lkuyyas, d kra yellan d lwali. Asmi ara naweḍ ddar layas, s nnur-ik ad nban wali. Deg uẓekka ad nemwanas, bɣiɣ ad tedduḍ yid-i. Mi d-yusa yemyekkes fehma-s, Rrsul kečč ay d amdawi, cchada tebteɣ fell-as, d tin ay nebɣa ad tt-nawi. Lmizan ḥader iɣiḥ-as, bɣiɣ ad tedduḍ yid-i. Xas ulac yujur aṭas, Rrsul kečč ay d amdawi. Leɛnaya-k nebna fell-as, tacḍaṭ-ik ad tt-neddari. S kra n wi ṣellan fell-as, siwa rrbeḥ i yettawi. Laxert rrbeḥ iban-as, wamma ddunit d lfani. Iṭij ad d-yecreq fell-as, am tafat mi d-ttlali. Bnadem fhem ḥesses, ddu d ubrid lɛali. Yak yeɛmer ya d-yettenqas, ass iruḥen ur d-ittezzi. Ddin-nneɣ ad nebded fell-as, s yes ɣa nqabel Ṛebbi. Ay ul telha lefhama, lha lefhama. Ay abujadur nessin, yettheggi di lwarata, di lwarata. Yaxert-is iǧǧa-tt teqqim. Ǧǧan-d ddheb d lfeṭṭa, ddheb d lfeṭṭa. Siwa yfina ay wwin. Deg uẓekka mi t-ssersen, mi t-ssersen, lɣaci yakk ad d-zzin. Asumtu d lqaɛa, asu d lqaɛa. Taduyin-is d timedyin. Axyar nnas, a wi xedmen lxir aṭas.